Lenka, Biljana platno beleše. Otkako Lenka ostavi košula tenka lenena, nedovezena na razboj, i na nalomi otide tutun da redi monopol, lice tu se izmeni, veđi padna nadu i usti svija koravu. Ne beše Lenka rodena, zatija pusti tutun, tutuni žolti otrovi, zagradi kitki rozovi. Prva godina pomina, grutkav srce tu i legne. Tora godina namina, bolest jav gradi iskina. Treta godina zemljata, na Lenka pokri snagata. I noke koga mesečkog gropiso svila viješa. Veterčok tiho nadneja žalne i taga reša. Zašto ostane košula ne dotkaje? Košula peše darov